Ia, ou te manatu Samoa o lea ua tatou oo mai foi i le aso faaiuina o le vaiaso, o le Aso Toonai. O le Aso Toonai lenei ia matou i Kalifonia. Manatu o lea ua o le Aso Sa lenei i lo tatou atunuu o Samoa, ia ma nisi vaega o le lalolagi o lo o faapea ona nonofo maumau ai o tatou tagata. E i ai lava le naunautaiga e fia faaauau pea le tautua e tusa o taimi malolo ma taimi, ioe, ae e le mafai lava ona e maualuga lava le taofi foi lele, a o i maua pea le malosi ma ioe, e faaauau ai tiute ma faiva. Ia pei o lena le auga ma le faamoemoe. E i ai lava aso e talafeagai, ia pei la o le aso Kerisimasi na malolo lelei ai, o le Aso Sa, ae i ai le talitonuga o galuega faaauau, ia pei o le auga lena o lenei tautua ma le auaunaga. E i ai lava ni nai mataupu faatalanoaina, a o le i faatofa mai lenei tausaga. Pei o le tele lava o mataupu e tele ina toe agai, ae lua lava ni nai mataupu tetele lava o lenei tausaga ou te fia faasoa i ai, mea na tutupu i lenei tausaga. O le mea muamua, o le fono foi lea faava-o-Malo a le Taupulega po o le CHOGM, lea na fai atu i Samoa i le masina o Oketopa o le tausaga atu lea i ona tua atu, e le o le tausaga lea a o le tausaga, ia ma le vaega o le ma le snap election. O le e ala ona ou fia taua ia, e le o le tausaga lenei na tupu ai na fai ai le CHOGM, o le tausaga lea na tea nei. Ae i ai fesootaiga o le CHOGM ma le snap election lea na uma atu nei, e fia agai i ai se talanoa e taumafai e tatai ai le taofi lona lautelega. Ia, e taumafai e aoao ai ia ni lagona ma ni manatu e tau fai i ai ia tau faaiuiu i ai galuega o lenei tausaga. Ia, ae e i ai le talitonuga Samoa, tatou te, po o fea lava le mea tatou te agai i ai, e le mafai ona galo ia te au ia ma oe ma tatou uma ia le tulaga o le faatonu mai o le agaga o le Atua e fai ai faigalotu a aiga i afiafi o aso uma lava i totonu o lo tatou atunuu. Ua soona olioli nei lo'u loto iā Iesu, ua ia faaola ia te au o la'u le pese fou pese. Aleluia, pese, pese, aleluia, pese o le la o lou agaga oe o lou agaga oe Iesu e o le faaola mai ua ou olioli ai o le tau totogo ai laau lou ola ua fai nei. Talu lona alofa ia te au ua mua mea lelei pese, pese, aleluia, pese, se, aleluia, pese o le la o lou agaga oe o lou agaga. Na o o oe Iesu e o le faaola mai ua ou oli olia o mea i la le olaga nei atoa le atali o lo'u lea tofi e lelei o lo'u mausali pese pese aleluya pese pese aleluya pese o le la o loa gaga oe o loa gaga o o oe Iesu e o le faaola mai ua ou oli olia. Ioe ua soona olioli lava o matou loto tamae i lau pule faasoa ma lau tausi, le tausiga manino ma le faamaoni i lo matou ola. A o matou o i ai i lenei tausaga ua faalatalata iu, ua toe o ni aso o totoe ona o matou ulufafo atu lea ma ulufale atu i lena tausaga fou o lo o faamalumalu mai. Ae matou te vivii lava ma faafetai atu ia te oe pe a fua i le savaliga umi o lenei tausaga, mai lava i le Ianuari seia o matou oo mai i le toe masina. E ui lava ona o lea matou te toe o ni nai aso ona maea lea o lenei tausaga, a o le agaga faafetai lava ua umi lenei tausaga o folau faatasi ma lau afio. Faafetai tele lava. E ui lava foi ina ua i ai nisi o matou aiga ua o mai pe le ua le faataunuuina faatasi la matou faigamalaga, ae o lo o e faatotoe pea le toatele o i matou. O le ala lea o le vivii ma le agaga faafetai o le tagata, aua e le o le oti o le iuga lea o lo matou ola, a o lo matou oti o lo o ia te oe, o lo matou ola o lo o ia te oe. Le Atua lo matou Tamā, faafetai tele lo matou toai taunuu mai i le faaiuga o lenei tausaga ua maea ona faamanatu e lou lalolagi le Kerisimasi. Tele lava mafaufauga e fai i ai, ae e te silafia le naunautaiga o ou tagata, ina ia o matou faamanatuina le aso na e manatu ma e filifili ai e te liutino tagata ina ia ola o matou tagata agasala. Ia faafetai mo lea alofa silisili ese o le faaolataga o le taulaga e tasi ae afe. Faafetai e le matou te le toe maua avanoa lelei mai ia te oe. A o le matou faafetai Tama e, faafetai tele lava. A o matou agai atu i le toe aso ma faatofa mai lenei tausaga. Tele lava manatu matou te toe tomanatu ai, o luga, o lalo, e ifo i vanu e ae i mauga le folauga, ae sa e taitai lava lo matou ola seia o matou aulia mai o lenei itula. O le agaga faafetai lea lo matou Atua, ona o avanoa lelei e te faasino ai, e te tolaulau i lo matou ola. O lau lava afio o le pule aoao o mea uma. O le matou tatalo lea Tama e, faafetai i mea uma lava. Ia, tatalo foi Tama e, e alofa ma faamagalo i matou, i lo matou ola solomuli, i lo matou ola soona fai, i lo matou ola le magafagafa, i lo matou ola palaai, i lo matou ola e loto vale, loto leaga, tele naunai mea e maua ai o matou tagata. A o le tatalo lava ia te oe, ua na o lau afio e te faamagalo ma galo. E le gata ina galo ae te le toe manatua. E le pei o le matou foi ma le matou foi faamagaloga Tamai. A o lau lava afio o le Atua faamagalo. Faamagalo o matou tagata sese ma le leaga. Ia, lenei foi po ma lenei afiafi ma taualumaga o tiute ma faiva. Ia, mafuta mai lau afio, faagaganaina le vaivai ma le valea o lau auauna, aumaia o mafaufauga lelei e atinae ai, ia ma tutupu ai mafaufauga ma nofo lelei o matou tagata. Ae aua ia lo matou ola fetuiai, ia o le tatalo Tamai. Faamanuia mai i galuega o totoe o lenei tausaga, ae sili ai, ona e tapenaina o matou tagata i lo matou ulufale atu, i lena tausaga fou o lo o faamalumalu mai. Ia, o a matou sese Tamai, ui magalo mea uma, i lou alofa tunoa Iesu Keriso le Alii ma le Faaola. Amene. Ia, e manatu Samoa o lea ua uma ona tatou pepese le pese ma fai le tatou tatalo, ia e amata ai foi ia le tatou tautua ma le auaunaga o lenei aso. O le aso 27 o le masina, ua maea atu le Kerisimasi sa tatou feagai ma le 2 aso, ioe, talu ai. Ia lea ua tatou agai atu loa e tapena faale, ioe, faaletino, faalemafaufau, sili i le faaleagaga tatou te ulufale ai i lena tausaga fou 2026. Ia, o taimi taua nei, ou te manatu foi au o le tele o taimi o le au faasalalau ma le tele o galuega o lea ua malolo, ioe, tai 2, tai 3 vaiaso. E malolo le tatou polokalame, malolo taeao, ioe, toe malolo i le aso muamua o lenei tausaga, lona uiga o le matou Aso Tofi. Ia, toe malolo pei o lea la, ioe, la alu ifo i lalo tatou aso galue, na o le Aso Sa lava e malolo ai, ia, ma aso taupuaina, aso foi ia atofaina i le lalolagi, aemaise foi lenei atunuu, ia, e malolo ai. Ae pei o le toe fetuunai o le mafaufau ma le a, e once e uma atu ai ma lenei lalolagi, le toe faia loa lenei mea, le toe galulue loa, e le toe, ia na tatou malolo ai lava lea, ia seia le iloa po o fea le mea e fai ai. Ae a o ia te au, lau lea talanoa fua i nisi, ae a o ia te au la le ola, ia o lena, o le mea e fiafia i ai fai, ia e faaaoga i ai le ola, a oo mai le taimi e malolo ai, malolo ma le mautinoa, o faamalieina le loto i mea sa galue ai. Ia, o le tautua faifaipea lau siufofoga o le taeao fou, ia mai i nei le aai o Long Beach, ia po o le matafaga-umi i le county o Los Angeles, ia a o lona sitete o California. Na o lo o tuusaoina atu ai le tautua ma le auaunaga faifaipea lau siufofoga o le taeao fou, ia aua lava le tautuaina o lo outou paia ma lo outou mamalu. Merry Christmas and a Happy New Year. Ia, ua maea le Kerisimasi, ia toe o le tausaga fou. Manatu o le toatele o isi tagata lea ua toe foi i faigamalaga, ioe, toe foi i fai tausaga fou i aiga ma fanau, ia ua maea ia le taimi na fai Kerisimasi i nisi foi vaega o aiga ma fanau. O isi foi, ia o lo o faapea lava ona faatasi atu i ai, spend the whole holiday, this holiday season. So lea la ua tapena o isi aiga la ua malaga uma to spend Christmas and New Year, and the New Year i nisi o e pele aiga ma tulaga uma faapena. Ia, e faamanuia atu ia le Kerisimasi i aiga uma. O nisi o aiga ia pei o le aso o lo o fai ai mo mea o a foi faatasiga aiga. totonu o le tatou atunuu na ou matamata atu o ananafi o le Aso Toonai na i Samoa, ia o le tele o faiga matai, pei o isi matai na fai before the Christmas. A o ananafi la i lau matamata atu, tele foi nofo ia ioe o lo o i ai foi ma matai o le aiga o le tina o tamaiti sa faia mai o i fea i Falealupo i se taimi o le vaiaso na tea nei. Ia pei o ina lea e taulai i ai le vaai ia i au faimalaga atu i Samoa ona o tulaga o faiga nofo, saofai, ia po o le faanofo tupu. Ia e o toatele lava le aumalaga atu i fafo, o Niu Sila, o Ausetalia, o Amerika. Faamoemoe maualuga ia oo mai i ai le tufa a aiga potopoto i le faamanuiaina i suafa matai o aiga, o suafa alii, o suafa, ioe, o suafa suafa alii ma suafa la tulafale. Ia eseese lava ia nuu ma afioaga ia ma le tapenaina o latou faiga nofo ma faiga saofai i lau tau matamata atu. O le tele foi o saofai lea ua pei ua agai lava ina fai i le faavaveao isi, fai le vaveao i le taeao, le taeao segisegi. E pei o lea ua ta vaai atu pei o lena ua tapena ai le toatele o saofai. Le iloa po o le a le mafuaaga, ia, po o le a lava le ituaiga mafuaaga, o Samoa ia la e malamalama i le mea la e nonofo ai, latou te iloa foi ma latou manino lelei i le mafuaaga. Mafua ai ona, aua i lou vaitaimi laitiiti mai, e leai ni saofai na faapea na fai se vaveao. Ioe. A o suiga fou ia o le olaga, e pei o lena e i ai le lagona lea ou te taumafai atu ai Samoa. O le suiga, o le suiga ia ona. Ia, a o le i amatalia le polokalame, e momoli atu le agaga faafetai manatu o lea ua tea i lagi ia le tatou faafetai ma le faamanu o le viiga ma le faaneetaga. Ia, e sa pese atu ai le tatou pese, ia ma ou tataloina atu ai le tatou afiafi, ia, a o le i agai foi le tatou polokalame masani i ona mataupu talanoaina. A o matamata atu la i faiga saofai ia i lo tatou atunuu, toatele lava tagata mai fafo, e i ai foi nai tagata i Amerika sa ou vaavaai atu i ai, o le masina talu ai, ia, sa i ai foi, sa fai saofai i totonu o le matou nuu i Sapapalii. Ia na ou vaai atu ai foi i nisi o tagata mai i inei ia matou i Kalifonia sa auai atu ai. Ioe, o le mea lea tatou te iloa ai, ia, e le sao lava le upu foi lele, e tele atu aa o le tagata nai lo aa o le laau. Ia, ta te vaai ai i ai nei, ta te le iloa e tau atu i lo matou nuu. Peitai, ia lea ua ta te iloa faalogo atu, ia o lea ua faamanuiaina i suafa. E i ai e na suafa faasuafaina i le suafa Papalii, e i ai e na suafa faasuafaina i le suafa Seiuli, ia ma le suafa o ai lea na tolu ai le Gatuitasi. Uma foi la na maea ona fai suafa o le matou foi itu o le Tuilaepa. Uma ona faatinoina o le masina o Iuni o le tausaga fou, ia o le a toe fai ai foi isi suafa Tuilaepa, ia o le matou foi ia, o le aiga. Ia, mo o ia vaega uma, ia, pei e tele ina faatino i le vaitaimi nei o le tausaga, taimi o le afiafi, o le taimi o le faaiuina o le tausaga e faigofie ai ona femalagaai. E o e tasi lava le taimi e malaga ai, ia o le o le gata ina o e asiasi i aiga, fai kerisimasi ma fai tausaga fou, ia a ua maua ma avanoa e faataunuuina ai nofo nei, ia po o matai o aiga. Ia, pei o le vaaiga maualuga lava lena ma le, ioe, ma le sili ona taua, ia, ua uma le Kerisimasi. Ua maea le Kerisimasi, lea foi ua e silasila mai i tua i le background o lau polokalame, ia, ua tuueseina atu Ia, ae i ai lava nai isi vaega lea lava tatou te faalogologo o le manino ma le maea lelei ona le toe faalogoina i pese o Kerisimasi. Ia, o le taimi e uma ai le New Year. A o i nei lava ia i le toatele o aiga, aemaise lava latou latou te faaaogaina laau Kerisimasi foi ia moi, the real trees. E uma loa le Kerisimasi e te toe oso atu i le alley pe te ua paepae mai laau Kerisimasi ua uma ua ave i fafo. Right after the Christmas. E i ai foi lava isi aiga e tu lava latou laau until the New Year's Eve, ia ma le New Year's first, faatoa tau faapena loa ona vaavaai ai. Ia ona amata atu foi laia lea o tau fetuliga o lenei tausaga fou. E i ai le nai mataupu na ou fia manatu, o le mataupu o le tausaga lea na tea nei ma le tausaga lenei, pei o vaega taua na i lau lea faitau i ai, e tau faaiuiu i ai feau ma galuega o lenei tausaga. O le snap election lea na uma atu nei, ia ma le mea lea na tupu ia Oketopa o le tausaga lea na tea nei, ia le CHOGM meeting, le faava o Malo foi lele le taupulega lea na fai atu i le tatou atunuu. Na ala na ou toe apata i tua i le apaapa i le tala lena, i le fono faava o Malo a le taupulega lea na fai atu i Samoa, ona e le mafai ona galo le tatou i le tatou polokalame le sau o news e oo i luga o TV, ioe, o le ina ua maea ia le fonotaga lea, na matuai leai se avanoa o isi le isi fono lea foi le isi fonotaga na i luma atu foi o le CHOGM, toeitiiti lava pei o le faiga o le fono lea na i na pei o le fono muamua lea na faatinoina i Samoa, ua ave ona tala i le lalolagi. Ioe, e le gata o le tapenaga i totonu o le lio lava ia i nofoaga e faatalanoaina ai mataupu, o le lio o le structure ina o mataupu faatalanoaina, o le involvement o le community i Samoa ma le Pasefika atoa i mea tau entertainment. Ioe. Ia, ae pei o le aotelega na toe vaai i ai Samoa i le tausaga na tea nei, o le siitia o nuu ma afioaga, ia o faiga paaga a atunuu nei lima fia, 50 ma tupu, 53, 51, faasao mai au i se isi le aofaiga o atunuu ia o le Commonwealth, na tofu le atunuu ma le itumalo ma nuu na latou fai paaga. Na ave i ai ia fua a na atunuu e teuteu ai lea itumalo ma lea nuu. So o le taua la o le mea lena, Oketopa, Novema, Tesema. Uma Oketopa, ae ave mai tala, o le upu na faatauaina resilience i le fono atoa lena. Ia, pe mafai foi ona tatou faasamoaina le tulaga foi lele le vaai a le Samoa ma lona atinae, tatou te Samoa ia e matitiva faafesagai i ona tagata. Ioe. E le faapea ua fai atu e matitiva, ia ona faapea lea ai, a o le uiga o le va fealoai o tagata e ioeina ai i fautuaga mai le Malo, ioeina ai fautuaga mai i taitai o le atunuu ina ia taape atu lava lea foi fonotaga tele na fai ia Oketopa, e o atu le lalolagi ma tala fiafia. Ia, o le mea lena sa i ai. Ua foi le lalolagi ma tala fiafia o le fonotaga lea. Oketopa, Novema, Tesema, ua sui le tone, ua sui le fiafiaga sa i ai Samoa mai i le talaave na taape ma le lalolagi. Ioe. All of a sudden, everything changed before the month of December last year. Lea ua tatou Tesema o le tausaga lenei. Ua te ia ua sui le morale, sui mea uma i le masina o Tesema. Lea na tea nei le tausaga na tea nei. O le fesili, aisea? A lea faatoa tuaoi ia Oketopa, Novema, Tesema. E tuaoi ia. Oketopa, Novema, Tesema. Ae na ua taape le fono lea, e oo lava i nei i Amerika na agina ai ia le tauleleia ioe o Samoa i le matagofie faafoeina e Samoa o le fono lea a le CHOGM lea na fai i le tatou atunuu i le masina o Oketopa. Matagofie talaave, ioe, ua faateia le lalolagi i tapenaga na oo i ai Samoa. E oo foi ia i latou na Taitaifono ma ioe, ua pei uma o le tatou tamaitai Palemia at the time, ia o ia lena sa pei na ave uma i ai ma taulai uma i ai ia le lea foi ia na le vaai a taitai o Malo uma sa i ai i le taimi o le CHOGM. E le i leva na fai ma aumai le talaave i le atu i le lalolagi. Masalo pe na o le masina o Novema na enjoy ai e Samoa talaave ua avatu i le lalolagi ma faafetaia ai Samoa, ioe, avatu foi ia fautuaga, ia tala a le taitai o le Malo e faafetaia ai itumalo taitasi 51 o Samoa na vaaia leai se itumalo, leai ma se itumalo se tasi na faapea na ama mai ia lana latou taliaina o le tuualalo a le Malo ia teuteu leleia itumalo ma ia laugatasia le atunuu atoa, Upolu, Savaii, Manono, Apolima. Na talia lelei e Samoa atoa fautuaga a le Malo i lena tausaga na tea nei, faamolemole tautuana atili ai e oo atu ua maua e itumalo uma tupe mai i le fono faavae e faagaioi ai le teuteuina. Pei o lea ua ou toe talanoa i agai i tua, reflect i mea lelei ma mea faalelelei o lenei tausaga ma lena tausaga, ia a o tau faaiuiu, ia a o le i faatofa mai foi le 2025 ia te oe ma au. Ioe. So o le taua la lena Samoa ina ua vaavaai ou toe nofonofo ma ou toe matamata, toe vaavaai mo mea o pesepesega, Christmas carols, ia o pesepesega o le 13 aso, o le 7 aso, Tutuila ma Manua, o a latou polokalame, just now te sau o le matamata ia le matou aiga i faafiafiaga Kanana Fou. Ioe, e le i maua la sou taimi o te matamata ai, ia, o te taunuu mai le fale pei o le tulaga lena o lo o i ai. A o le vaiaso o tatou te matamata ai ma o tatou faalogologo i pesepesega, e le gata i Christmas carols tatou masani ai o le taimi o le Jim Reeves, taimi o le Boney M, o le taimi o ai, ia ma le au pepese a foi e masani nei tatou o tatou laiti. Ioe. Novema, Tesema o le tausaga lea na tea nei, amata ai lava le tatou tausaga lenei. Tua leaga le CHOGM ma lona taulelei na ave i le lalolagi. Ioe. Oso mai ai le tauleleia ma mea na, ioe, ae mataulia. E tasi lava le igoa, e moi lava o Samoa le igoa, ae tasi lava le tagata na avea credits atoa, the leader of Samoa. O ai? O le afioga i le tamaitai Palemia, le afioga ia i le tamaitai ioe, Fiame Naomi Mataafa. Pei o le suafa lena sa na carry ina uma credits o le fonotaga lea. Ioe, o le CHOGM ona o le lava tapena mafatotoga vaega uma lava o le tapenaga, ma e na fo'i lava le lalolagi ia po o le taupulega a Peretania, atunuu o le taupulega, ma viiviiga o le tamaitai Palemia ma lana leadership i totonu o le atunuu ma le Pasefika atoa. Peitai, Novema, Tesema, ae amata loa ona atagia ioe ia tulaga o le tua i le leaga le tauleleia a Samoa na avatu talu ai le fono lea. Ia pei o nai mea na e pei o lea toe reflect i ai ia le tatou tautua ma le auaunaga tatou te toe manatua ai o mea lelei, ae o ona patua patatua e le i tulaga lelei. And I hopefully, I hope, hope and hopefully next year e le oo i se tulaga faapea. Ioe. Ua fegai o i nā tonu ala lea na mafua ai le mea lea tau e tatou o le snap election. Ia po o le faiga palota faavavevave. Ioe. E mafua mai lea. E mafua mai ina ua galoma tauleleia ma mea lelei na atagia ai le lalolagi atoa ma tauleleia ai Samoa. A ua te'i lava i le toe ufitia i tala faanoanoa ma le pogisa seia oo mai lava, seia o tatou oo mai i le taimi nei. A o le uiga o le tala e afua ai ona toe reflect i mea ia, ia mafai ona tatou vaavaai totoa i ai, a o faalogologo mai foi i taitai, ia tatou faia a o le i faatofa mai le 2025, o a ni faaletonu na tatou omai ma tatou i inei, aua ia ne i o tatou faasaoa le upu foi lele, e sui lava numera, a o tagata, o tagata, o le olaga ia o le ola tuai. E sao le tala. Leaga e pei o le tatou lava lea gagana o tausaga uma, a ua toatele foi tagata o maliliu e masani i le upu lea. O lea, ia, o le tausaga lava ia e fou lava le numera. E fesuiai lava numera, a o le tagata ia o le tagata tuai. Ma e o le tatou polokalame e faale fiafia tele la i le upu lena. O le reality e sao. O le reality o le upu lea e sao, e sui lava numera. Na faapea la ia le 2025 is just like another year. Just like another day. Just like another year. O le soifuaga lena ma le ola. Na ona o tatou faamanatu lava o lea mea ma lea mea, a o le aso lava ia o le aso. O le tagata lava ia o le tagata. O mea fou lava o mea fou, o mea tuai o mea tuai. A ia o tatou iloa. O lea lava e fai mai le faamanatu a le Tusi Paia. Leai se mea e tau o se mea fou i lalo o le la. Nothing. Ioe. Ae pau lava na o upu e taulai i ai le tatou vaai, e sao. Lea la e le tatou faapea, o le tausaga fou, o le tausaga tuai, o le tausaga fou. E fai mai lava le Tusi Paia, there's no such thing. Ioe, e tau o mea fou. E tasi lava le mea fou i lalo o le la, na o tagata ua iā Iesu le soifua ma le ola. A o le auga lena ma le faamoemoe o le tatou polokalame o lenei tau faaiuiu. Ioe, aua ia ne i o tatou gagana e sui le, a ia o tatou loa ma taua, ia i ai le se suiga. Ia le gata i le suiga o le olaga, suiga o le tausaga, suiga o fuainumera, a ia i ai ni nai mea foi e suisui laiti, e le faapea foi se suiga tele, pe a faapea e faigata ona fai suiga. A o ni nai mea laiti e faamanatu ai le tausaga, e pei o le uiga lea na ua ala ai ona ou toe aapa i tua le CHOGM, le fono a taupulega a Peretania ma atunuu o le taupulega. O ka se manaia o talaave. Ta te le i ai i le fono, ae lata matamata atu le TV ma viiviiga tagata na felelei ae i luga. Plus, uma lelei le fono, e le i ai ni mea foi e faapea a mea ni autalepe fale, O lona uiga, faautagia e le atunuu, e oo lava i le au amio valea na foi, na faaitiitia le latou amio valea pe na sefe le latou amio valea se i uma lelei, se i o latou faautagia le talosaga a le Malo. Ioe, faamolemole le atunuu, tuu a outou amio masani ma outou amio paa, se i taape a tatou Malo. Ia, a lena, na tupu lava. Na ona uma le mea. Ioe, pe le i uma lelei Novema ua uma le matagofie o le tala ave i le lalolagi. Ia na tatou vaai loa foi lea, ua toe omai lava, back to normal i mea masani ma mea na masani ai o tatou tagata. Ia o lena, oo mai ia Tesema na tea nei, i le vaitau tonu lava lenei, ua amata ona matuai le matagofie le vaavaai atu. A o fea le mea sau ai? E afua mai luga i mauga tetele. Ioe. Afua mai luga, ioe, i mauga tetele ia le afaina. Afua mai taitai. Ae faatoa uma na foi, na siisii i luga e taitai o le o Malo o le Taupulega, le taitai o le tatou atunuu. Aisea? Leaga o ia atoa e i ai credits o le fonotaga lea. Po fai mai a o Samoa, e alu uma le vaai i le taitai na te representinga the whole country, the whole nation. Ioe. Ae oo mai ia Tesema, lea ua atoa lelei e 10 tausaga, Tesema ia Tesema, matuai sui ia, sui ia i le mai le, i le, i le tumutumuga, sui ia i le faamatagaina o tala ua soo ai le lalolagi. Ioe. E pei o i ina lea ua toe ave i ai, ou te faatalofa atu Sape, Tualogo, mafuta mai i Brisbane, faatalofa atu foi ia Shalom Seremaia. Faafetai mo le polokalame matagofie i lenei tausaga, regardless the turbulence and difficulties along the journey. Ia, moni, sao lelei. Tele lava mea na tatou go through ai, ia, e faafetai o lea ua taunuu mai. Faatalofa atu foi ia Nelson Tamapua, ia, 6523, malo faafetai. Ia, o Solo Talo 37379. Ia, o Q Ngā Pauna, Liua Aleni, it's very sad, sao lelei. Ia, faatalofa atu foi ia King T, Paaga Masani, talofa King, viia le Atua, lea foi ua ia faasopolia mai lou soifua, faafetai tele King. Le Saoai mai Ava mai Amerika Samoa, o Mulipola Solomona Sasita, Merry Christmas. Faapena foi. O Tina mai Ava Filo, Johnny Setiu, ia, faamanuia atu le Kerisimasi, ia faapena foi Faasalalaunua, ia ma soo faatasi Maureen Tufele, ia malo, o lo o mafuta mai i ina i Faleniu, Amerika Samoa, malo faafetai, ia le manuia atu le Kerisimasi. Pena foi Tagi i Lima Sisa, o Carolyn A. Chong, ia o a tatou paaga masani, Happy New Year. Ia o Sasa Tanielu, 1994, ia faapena foi faatalofa atu, o Gaule Malie O'Keefe, Tony Vaasili, ia o Maria Tiai, o Tupai Tusiupu, ia faapena foi Lau Adams, sister, ia malo faafetai le feiloai mai, faamanuia atu le tausaga fou ia te oe ma le aiga. O Losi Tua, Apaula, I'm sorry, Paula Sauaso, 7674, o Topita Tofilau, tele o mea foi le sau le manaia lea, a manaia, tatou uma ia a ou vaai atu ia tatou le i le YouTube. Lau meaalofa lea mo au o le tatou Kerisimasi. Lau meaalofa lea mo le lupe faalele o lou tago e ring the bell, like, subscribe, ring the bell. O lau o si au meaalofa na ia mo lau tautua ia te oe. Aua le mea fai o lau subscribe i le tatou polokalame, ia ma e like i ai ma share atu ina ia iloa e tagata ia le tautua faifaipea a lau siufofoga o le taeao fou. Mane Pauli Patiole, faafetai lau susuga Tuilaepa ia ma le faletua, Happy New Year. Tatou vaai pea lea e aumai e le 2026 year, alofa atu from Sydney, Australia. Lelei, faafetai Mane, tai le feiloai mai. O Abby K o Niu Apu, faamanuia atu. JJK, ia, malo, faafetai. O Maua i Tauati, soifua manuia Tuilaepa, ia, ma o ai toatele o i tatou lea o lo o Kitiona R80, R8I. Talofa Tuilaepa, faafetai mo le tautua i lenei tausaga, manuia ia le sauni atu e faafeiloai i le tausaga fou 2026. Ia, o lena. Tou te iloa, o anapo na avatu ai lau faafetai uma i ia i latou uma lava, le gata o le au tusitala, o le au faasalalau, e lagolago i le Malo, ae na faalautele foi lau faafetai ia i latou e feita i le Malo, ia i latou leitio ma le au tusitala ma fake pages, e le i na laugatasia uma i le agaga faafetai. Ona pe negative, pe positive lau vaai i le Malo, o le natura o le olaga, e le mafai na ola na o le positive. There's always a negative sign e na te motivate ina le ia positive ia mea uma o le soifuaga ma le ola. So e le mafai la ona ou faafetai e gata ia i latou e lagolagoina le Malo, ae na ua lou agaga faafetai ia i latou e feita i le Malo, e feita i le afioga i le Palemia. Aua a ou fai atu nei e leai se mea faapena, e sese i sini lau tala. Lea lava e le o talitonu mai outou. E na ona malolo le Kerisimasi, e le malolo foi le Kerisimasi, e oo lava i le tausaga fou. Mea foi la na lea ona tatou fai, tatou faiga malologa, ona o taimi ma aiga. A o le upu lava ia o le mafaufauga o le tagata feagai ma isi tagata, e tupu pea le mea lea. E tupu leaga e sese loa le mea lea. E ese le paneta lea tatou te ola ai. Ioe, o le paneta lea tatou te ola ai e i ai le mea lea. O le a? O le fetuiai. E tatou te fiu e, ioe, ia a vai foi la ia i ai i le toeaina matua lea ua 82 tausaga. E oo lava i le Kerisimasi e le o malolo lelei ai. So o le uiga lena o le tala. E ala ai ona ou faafetai atu ia i latou e lagolagoina le Malo, ma faalautele atu lau faafetai. Ua ala la lou toe faafetai i le afiafi lenei, ua galo ia te au si au uo o le alii o Taulapapa, Taulapapa Victor T. Washburn, ia po o lea nickname i le FBI. Tasi lea tagata tele lona sao, aemaise le sailiga o mo mea o information foi e seasea. Faatalofa atu Taula, Taulapapa, ia ma faafetai atu i lau foi tautua, i lau foi pitolaau, ioe, o lo o e tautuaina ai ia le tatou Malo. Ua tasi la lea tagata tusitusi ia po o le tagata faasalalau foi, na te lagolagoina 150% le Malo o lo o tulai mai. Ia ma nisi, o ai ma nisi, te ua galo ia te au ananafi. A o le faalautelega la, e oo foi ia i leitio ma le au tusitala ma le au fake pages a le e lavea uma i le lautelega o lau faafetai mo le faaiuina o galuega o lenei tausaga. Malo le galulue. Ioe. Malo le faatoatoa, malo le lototetele faaauau ia tiute ma faiva. Pe negative lau vaai i le Malo, pe positive. Ioe, ia o le Malo ai, ia o le Malo. Ua uma ona fai tofiga a le atunuu, ua uma ona fai ia faaiuga a le atunuu o Samoa, ia, ina ne i o tatou faapea ua le fai mai isi leai. O le filifiliga a le Atua ia Samoa through the people, the citizens of Samoa. Mea na lei ona fai mai toatelega o tagata, ona o le vaaiga lautele lava lena. E le mafai na tuu aunoaina e le Atua se atunuu o lenei lalolagi. E le na o Samoa, even America. O le vaai foi e tagata ia Donald Trump, e le o se tagata lelei. Vaai foi isi tagata o se taitai lelei. A o le vaai la faale-Atua, nobody knows. O le vaai, pau lava le mea tatou te iloa ai le vaai a le Atua e ese ma le tatou vaai. E le o i ai se atunuu o le lalolagi nei ua matua magoto ifo ma oo i ai se mala papala faapea ua matua feoti tagata uma o lea atunuu. Leai. Po o le a ma le a taitaiga a leaders o lo o filifiliga a tagata, mea na lea ona fai atu. O le Atua e ou le lalolagi. I le tatou te le o vaai po o le a se mea. E moi foi o tala o le Tusi Paia i le tala o Sotoma ma Komoro, na mu le lalolagi. Na mu ia lea ona o agasala. Ae na tatou vaai i ai. Pe faatotoe ea, pe afai ea o i ai se 10, 5, e oo atu 10, na faatotoe ai ni tagata. Aisea? Leaga foi o le Atua soifua lea na faia tatou. E le fai fai lana tagata, ona toe tago mai lea destroy. Leai. O a fua le mea o le destroying o mea tatou te le atmosphere, o le ona o tatou lava o tagata. O tatou e ana mea ia, o le tatou, o tatou tagata faaleaga mea. Moomia tatou na ala na aumai tatou i le lalolagi, tatou te fanafanaua le lalolagi. Ia, ma o tatou o mai e tausi le lalolagi. O tatou o tausi mea. Peitai, ua toe liliu lava tagata tausi mea, faaleaga le lalolagi. Toe le o le leaga la mea tatou te le tuuaia ai le Atua faapea ma ma leai. O le Atua na ia faia Samoa i lona lelei atoatoa. O ona tagata e ave i ai le mea tau pei o se fai ai paepae mā. I ona tagata e filifili ai o latou taitai. O taitai e manino ai tagata, o le taitai lea e manuia ai le atunuu. O le taitai lea atonu e tau sologa lelei ai nisi mea ua foliga mai ua amata ona lanu uliuli. I le a? I le manao tele o le tagata, i le manao faafiasili o le tagata. Ia, o le molimauina uma lava i Samoa. O le ala lea lea toe feteenai mafaufauga e le na o Samoa. E le na o Samoa, la foi faalogologo atu tamai atunuu o le Pasefika. It's all the same. Amerika, yes. Le foi ua amata ona tapena ia mo mea o faiga palota ma tulaga uma faapena. Le foi ua faaleo le manatu o nisi lagona ia e le fiafia i le Peresetene o lenei atunuu pei ona i ai. A le foi lava e fiafia ai isi ona e fua la i le a? E fua i le Atua na ia create ina le lalolagi. E aumai i tagata uma le mafaufau, le mea tau o le fai ai paepae mā le i luga i i, e tapena ai, e filifilia ai o latou taitai. Ma taitai e tulai mai. Ioe, leaga e oo lava i le Tusi Paia na tatou vaai na filifili e isi tagata tupu sili na leaga o le Tusi Paia. Ioe. A o lalo na filifiliga, na faia e le Atua, o le tala lea mulimuli le tala lea o te lea na tatou talanoa ai, le tala ia Herota. O le tagata e tupuga mai ia Esau le atalii o Isaako. Esau ma Iakopo. O Esau la e tupuga mai ai le tagata lea ou te talanoa atu ai, o le alii, I mean, ioe, o Esau e tupuga mai ai le tagata lea o Herota lea. E tasi la lea tupu, ioe, na fai e taitai. Ae le i faapea la na manumaloina lona lotomau ma lona na filifilia, a na oti ia o tala le Tusi Paia, ai anufe. Oti leaga lava lea tupu. Ia o le faaiuga la ia o taitai faapenei, ituaiga taitai faapenei, ioe. Ai e anufe, a lea faatonutonu e le Atua Iosefa ma Maria, sa vavali i o, sa vavali i o, o le GPS na faatonutonuina ia le alii o Iosefa, tutū i luga. Aua ne i lua faatali se i ao. Aua ne i lua faatali se i ao. Leaga o lea pei e a foi, e aumai, e short form mai e Tusi Paia i ni upu ina ia mafai ona, ae tatou nonofo lelei lava ma tatou faitau i le lautelega o le Tusi Paia ma faapea le faatonuga. Iosefa le miti, na talanoa le Atua ia Iosefa i le miti. Iosefa tu i luga. Tu i luga. Ave le tama ma Maria. O i Aikupito, lea ua saili mai e fasioti. Tu, e le, aua ni e faatali taeao. Aua ni e faatali taeao. Aua ni e faatali le isi a 2 itula. Pe a tatou vaavaai totoa i ai. Ioe. Tu, tu loa i luga, tapena Maria ma le tama. O loa e savavali. O e o i Aikupito. Fia. For 400 kilometer. 400 kilometer tusa ma lea. 200,000 miles. Ae savavali. Think about it. Ae savavali. Mea na e te fai atu a Samoa e ofoofogia le Atua lea ua filifilia e Samoa e fai ma ona Atua. Filifilia e le Atua, e Samoa le Atua e fai ma ona Atua. Ioe. A o le mea moni a ia, God chose Samoa. Filifili e le Atua Samoa. Aisea, leaga o lana, o le motu na ia faia. O tagata na ia faia lea vaega o le lalolagi, ioe. E leai se isi e pule ia Samoa. Ka e au Samoa. Pei o le mea lena lea na ou fai atu. Ae fai foi la le mea lea, po o le a ma le a le leaga o taitai o Samoa na i ai. Aua e le mafai ona tatou, e tatou te vaai i ai i le leaga o nisi o taitai. E pei la o le taitai lea ua sili la ona tatou faitauina ma faitau e Samoa lona leaga. Taitai lea na uma atu nei, lea o lo o finau mai le taimi lenei. Aua e le mafai ona tatou o ese ma tala, leaga lea foi na ou taua Herota o le Tusi Paia. Ioe. O le tagata faufau leaga, o le tagata na manatu a ia, there's no other king above him. Ae na faalogo loa Herota i le tala o le tupu lea ua fanau mai, o le tupu, o le tupu o tagata Iutaia. E le i nofonofo lelei le tamaloa. E le i nofonofo lelei. O le a le faaiuga? E le i tau mai ni tausaga na ola, na umi na ola. E na ai anufe. Ai anufe oti. Ioe. O le taua lena o nei mea. Leaga aisea? Leaga foi o le tupu foi na aumai na filifili e le nuu. Filifili e le Atua, na fesili i le Atua, aumai se isi e fai ma tupu ia i latou. E ese mai ia Saulo, ia ma sau ai ia le nofoaiga tupu lea. O le aiga Iutaia. Ioe. Kenese, Esoto, Levitiko, Numera, Deuteronome, Iosua, Faamasino, Ruta, Samuel, faasau ai ia nofoaiga tupu muamua, tupu e lua, nofoaiga tupu muamua, nofoaiga tupu e lua, faasolo mai ia. E ese le tele ma le taua o nei mea. Aisea, leaga pei o ia o le reference a lea o mea uma tatou te talanoa i ai. E oo foi le faigamalo ma faasologa taʻitaʻi nofoaiga tupu. Ae faasolosolo nei i le nofoaiga tupu lea, o le tupu lelei, tupu leaga, tupu leaga, tupu leaga, tupu leaga, faatoa maua se tupu lelei. I nofoaiga tupu lea. Sosoo a tupu leaga, faatoa tau maua se tupu lelei. Ioe. E le faapea la ua ou fai atu faapena le tatou atunuu, ae tatou te tilotilo i ai, tatou te maimoa lelei i ai, ma tatou vaavaai totoa i ai, i le afuaga e afua ai lea taitai ma lea taitai, ma lona manatu faapito na o ia. Se taitai e tautala i upu nei, so se mea e tautala i se taitai, masani tautala i le mea o lea, manatu faapito. Masani ona tautala i le mea o lea, pulepule tutū. E masani ona talanoa i le mea o lea, pepelo. E masani ona talanoa i le mea o lea, lea lava ituaiga mea. Mea tago le tilotilo i mea uma ia te o ai le tagata lea. Who is now speaking? Look who is speaking. O ai? O le tagata lea na te talanoa ma tautala i upu ia. Tagata tonu ana o lo na te faia. Vaai po o ai le tagata lea ua tautala. Look who is speaking. Ioe. Ae me ia o tatino, e me ia le ta faalogo, a ta faalogo atu, o le sau le fofoga o le tagata, o le na te whaia tonu amioga ia. Ewa. I le o vaega ia e lea toe, e toe ave i ai Samoa, e reflect i ai ia lau vaega ia o lau toe talanoa atu ia te oe, a o le i faatofa mai le 2025. Ioe, e le i faatofa mai le 2025 ia ma tulaga o lo o i ai. E taua mea ia Samoa ou te ia faatalofa atu foi. Talamakusi Taumua, malo faafetai, ia faatalofa atu foi Tagaloa Rooney Masame, talofa uso, malo, ioe. Ia faapena foi faatalofa atu foi i le paaga ia a le tatou alaleo, ia le afioga ia Leota Tuivesigano Le Mamea, malo uso, faafetai ia le mafuta mai i lenei vaega o le aso. Ia, ma toatele foi o i tatou mafai ona feiloai ma mafuta mai. So, pei o le vaega lea, ou te le o toe i ai se talitonuga foi lele, e lelei lava le faifai pea o lau tautua ma le auaunaga ia aua ne i fou la outou tilotilo ma le tou vaai i mea i ni autaga ma ni auaga ou te faatinoina ai lau tautua mo oe. Pei o le auga o mea ia, ina ua e le mafai ona ou alu ese ma le taimi na oo mai ai le mea lea ia te au i lou fatu. Ioe, se taitaliga foi loto. A ina ua ou toe faafoisia lou malosi, ua pei sau mea fiafia le mea lea. Ioe, na ou manatu ai laia lea, a o ia te au la le ola. E le o toe i ai la sou naunau foi lele tele sou taimi, faatoa ou toe malolo pe a oo ina toe oo mai gasegase o le tino. Ae o lou faalogona i le taimi nei, sole o le afi fou lava le mea. Ioe, o le afi fou lava le mea. E le gata i le malosi i le tino, o le mafaufau. Ia, e pei o tulaga faapena e afua ai ona faatupu pea le lagona, a o maua le malosi, a o maua le ola, malolo la i fea? E malolo i fea? Ioe. Pe toatasi toalua tagata e faalogologo, a o le taua o le mea o le galuega faaauau. Keep going, keep moving. Ia, o lena, pei tasi lena lea ua aumai o le toavalu gasegase lea ua confirm o le a tuumalaga atu, faimalaga atu mo sailiga i Fiti, ai, no, not Fiti, India ma Niu Sila. Valu gasegase lea ua declare mai e le afioga i le Minisita, lea foi na taua e le afioga i le Palemia, ia e le o taua igoa, e le o mautinoa foi po o ni tamalii, po o ni alii, po o ni tamaitai. Pau le mea lea ua faamanino mai, toavalu gasegase lea ua agai atu i totonu o Initia ma Niu Sila, ia mo sailiga malosi, faasiliga malosi la le tino. Ia faatalofa atu foi ia Emma Semi, Manu Toailoa Teo, Amelia Faamoana, o Taiono Fainuu, Fainuu, malo faafetai, o Silulu Bolton. Tasi nei tagata leva sole na i tatou polokalame. E alu alu, ia le faatoa toe ono mai, malo Silulu, Italia Siaopo, o Lia Perese, Vaisola, Faatoese, ia, Sefo Nikolao. Malo faafetai, Pelenike Suisala Hamilton, faafetai lava mo polokalame i aso taitasi, faafetai tele le alofa. Happy New Year. Malo faafetai. Ia, ma Lio Siosi, talofa atu mai Otahuhu, ia po Otahuhu, Niu Sila. Ia. Talofa Semu Noa, ia, o Semu Noa o le meia lea a le City of Gossip. E ai o le paaga a le tatou leo, ia, o le si au uo mai Manua. Talofa Semu, alofa tele atu, faamanuia atu le tausaga fou, ia, ma le Kerisimasi ia te oe ma le aiga le faletua. Ia, pei o tasi lena vaega, o lea ua faailoa mai e toavalu gasegase, ae sau ai foi la i tua ma le faailoa mai, o mea ia, o siiga gasegase i fafo. Really, Silivale Pasesa, are you from here, Long Beach? Ia, malo, faamanuia atu ia le tausaga fou. Lanuola Minute, ia, o lena o lo o mafuta mai Melbourne, Australia. O le isi la le mea lea ua aumai, e silia ma le 10, 10 to 12,000, I mean, sorry, millions. Tau sese lava lou gutu i le afe, sorry. Leaga pei na ou alu ese ma Samoa, o lea ou te masani i le upu afe. Ua foi le masani tatou Samoa i lena vaitaimi o le faitau miliona, faitau miliona tupe. A o lea la ua pei ua sui, tele le suiga. Ua talanoa i miliona le atunuu. Lea ua uma le miliona, lea ua tai 2 miliona, lea ua ave, la ave i itumalo taitasi. E le ni tamai tupe, a o lea te sau au ia ma lota ita, masani lota ita, i fea, watching from Lakewood, Washington. WA, what's WA stand for? Washington. Malo le faasoa, manaia tele le polokalame, manuia le tausaga fou, and God bless. Ia, lelei, faafetai. Faamanuia foi le tausaga fou, don't care anybody for, any, for nobody. Ia. O le taua la lena, ae sau e i, se e le itiiti i le 10 ma le 12 miliona tupe a le atunuu e faaalu i siigamai ia i tausaga uma. So which is good. O le mea o lea ua tatau ai e tupe a Samoa. But o le tulai mai o le Malo lea ua i le taimi nei, o lea ua mai e tau sue se source, e tau sue se fofo, tau sue po o le a se faiga ina ia tuuitiitia ai ia le taumafai pe e ave tatou tagata i Initia ma ave i Niu Sila. O le a la le fofo lea ua tausaili i ai le Malo? O taugata, a taugata saili, a faapea e faaaoga le 10 miliona lea po o le 10, 10 to 12 millions lea la faaaoga, e faaaoga e avatu uma ia masini. It's about 20 different machines lea la a tau fuafua e avatu i Samoa e equipped ai ia falemai tetele ia i totonu o le atunuu. A tatou fetagofi foi la e taumafai e aumai le 10, le 12 miliona ia la le faaalu e ave ai tatou tagata mamai i fafo. E faaalu e avatu uma e masini e saili ai gasegase ma avatu ai ni fomai. Aua le o pei o le fofo, o le vaifofo lena lea ua agai ai ia le tatou faigamalo. Ua leva ona tilotila faigamalo talu ai i le mea lea, o le a? O le faitau o tupe e alu i tagata e ave siimai. Ae leai ma se nofo ma tau se mafaufau. Faafefea na foia le faafitauli lea? La tatou o ai lava faapea generation after generations. La tatou o ai lava faapea. Uma atu le tatou generation o mai fananau mai, me oo mai ma tupulaga e le i fananau mai. Pau lava lea o le faiga e mafai ona fai e tatou. Faafetai au i le Malo fou. Faafetai au i le Malo fou. Lea ua tulai mai le Malo fou ma ni faiga. O a faiga? Afai e 10 miliona i le 12 miliona o lo o faaalu pea i le Malo i mea nei, o le a la se faiga? Lea ua fai mai le Malo fou, o le a avatu uma lava masini, 20, more than 20 or even not even below 20 masini, ia o masini. Ua o le mea na e tate i nei atunuu, ta te vaai so o se, ta te alu atu i, o le a le ituaiga falemai ta te alu atu ai, sole. E le ama mai so o se ituaiga masini a ta alu atu i lea fomai, a o fomai foi, o fomai e gata ai fomai. Lea la ua fai mai ia le Malo ua tulai mai. Avatu uma masini e faaaoga i falemai. Lea ua uma ona toe faaleleia le aso, le CT scanner po o le CAT scanner lea na i ai i Samoa, ua uma ona toe fai. La ua toe back in service. Faapena foi le mea o le masini faamama, no, le a le masini fai okesene le fai ai oxygen. Faatalofa atu i Tui Fou, ia faapena foi ona faatalofa atu ia Nafanua le ala i Auloto, ia ma le paaga a le tatou alaleo molimau ola. Talofa uso, ia malo lava ia le mafuta mai i lenei vaega te iloa na e ua aso sa outou. Ia, a o mea lea tatou te tagofi foi lele fetuunai, le mea o le faigamalo e ala le mafaufau. A faapea ua 10 i 12 miliona mea na sau ai Samoa e ave ai tatou mai i fafo. Fai mai la le faigamalo fou, tatou te le faavavau ai i ituaiga faiga ia. E le faavavau ai se faigamalo i ituaiga mea faapea, o le ta mai lava Kerisimasi, ta mai le tausaga fou, o faapea lava faiga e fai ai. O le a la le mea lea ua fai? Ae o le lui ia, o le challenge lava, faataunuu mea ia, lau Afioga i le Palemia. This is the challenge. Ioe. This is a challenge. Ma ou te talitonu ua tele mea faataunuuina e le Afioga i le Palemia ma lana faigamalo, e le mafai ona le taunuu mea ia. Uma lelei le 70 tausaga talu ai, pau lava lea o le mea. O le a? Lau i fafo, lau i fafo, lau i fafo. E leai ma se vaega na omai ma se solution e overcome ai le faafitauli ia. E sao pe sese? Leai ma se isi na fetuunai le mafaufau. Pe i ai se faiga, la alu ai lava faapenei, ma accumulate ai lava le 10 to 12. A lea ua sau mai le 10 to 12, 10 to 12 millions a year. That's a lot of money. E mafai ona tatou faaaoga i ai le upu o le faaaoga tatau. But, o le faaaoga tatau lava seia afea? E leai se faiga e mafai ona fai e Samoa ina ia o i ina e iloa ai e le lalolagi o Samoa o se atunuu well developed, not only materialism, a well developed i le mafaufau. Ioe. E lelei mafaufau e develop ai le atunuu. I le tamaiai lenaga le Pasefika o ai, lelei ona inisinia, lelei ona tagata, ae le se, tasi lena atunuu loga o le lalolagi, island, Singapore. Ioe. Aisea, e fetuutuunai mafaufauga, e lelei le, o le mea lea e taumafai le tatou polokalame e aveese, o le tatou omai tatou finau i le tiniapa, tatala tatala le pisupo, taufao le taifau le pisupo, ae taufao e tatou le tiniapa. O maua mai. O maua mai le uiga o le tala. Ioe, tatala tatala e tatou le pisupo, na ai le taifau, ioe, ai e taifau le pisupo, ae ai e tatou le tiniapa. Taufao e tatou le tiniapa. Ioe. 4:30 PM i Niu Sila. Malo faafetai Upeli. Ioe. O le mea na o lea ua tulai mai le tatou atunuu. Tulai mai le Malo lea o lo o tulai mai i le taimi nei. Tasi la lea faiga le manaia lea ua aumai. O le a? Falemai lau Afioga Vaaoao. Tatou tilotilo la i ai. Tatou silasila i mea o le come together and put their hearts together, work together as a team. That's the word. Team, work as a team. O Vaaoao e leai ni ona background mea tau soifua maloloina. Ae le galo ia te au le tala a le Palemia. Ia, sau la alii Vaaoao, faaaoga la i lou fia uluvale, le te fia uluvale i tatou fono pe afai. It's funny. It's funny. Ae o le uiga o lau tala, lea ua tuu ia Aiono Alec o le polofesa le mea, mea tau soifua maloloina. A o le fetuunaiga poto ma le fetuunaiga atamai a le faigamalo, tuu la oe leaga e i ai foi lou tomai faafaiaoga i le Ofisa o Aoga. Ae sau la le alii fia uluvale lea, sau la i oe Vaaoao, e faaaoga i ai lou fia ulavale i mea ia. Le a la le tatou vaai, lea ua tatou vaai i le fia ulavale o le Minisita. Fia ulavale i mea lelei. Ah. Na fai le nia upu a upu ia fai atu upu ia na tautino mai le Afioga i le Palemia. Leaga le Minisita e fia ulavale i latou fono. Ah. E vaovaogata i taimi o latou fono e fai. Lea la fai mai loa le Palemia, ia sau la alii lau Afioga Salaula, A i lau fetalaiga Saleaula, sau la i le ofisa o e faaaoga i ai lou fia ula vale. Sau e oka uma ni masini, ia lea la ua tatou vaai i ai. Hopefully o le malaga mulimuli lea o siigamai lea o tagata nei, a ia vave ia vave ona maua ia se fofo o le mea lea. Ae tago foi le tilotilo i ai faale-mafaufau. A faapea o le tupe lea o lea e pepese ai lea faigamalo ma lea faigamalo, 10 to 12 millions a year e ave ai tagata mai. Lona uiga, are we going to sing the same song for the next 10, 20, 50 years? Are we? Are we going to sing the same song? Ioe. Le uiga na o le tala. Ioe. Uiga na o le tala. O se faigamalo mataala. E le o se faigamalo e mai e fai ni faaaliga poto po o ai na pasi i lana suega o ai na ama. No. O se faigamalo fetuunai. O se faigamalo e mataala. O se faigamalo e le manofonofo lelei. O se faigamalo e magafagafa ona taitai. E sao pe sese? Ioe. Le uiga na o le tala. Leaga o le mea lea e vavao ai le tatou atunuu. E vavao i mea nonsense. Mea le aoga. Mea na lea na fai atu le tala. E tatala, tatala le pisupo. Ona mai lea o taifau, taufao le pisupo. Ae taufao e tatou le tiniapa. Ioe. E maumau ai le taimi. A o lea la ua tulai mai le faatuatua i le Atua Samoa e tasi o le faigamalo. Lea fai mai le isi vaega e vaivai latou te le iloa fai se malo. E leai ni a latou faailoga, e leai ni agavaa. Ae pei ona ou fai atu lau tala anapo, o le mea tau agavaa, e le se mea tau oe. Be thankful to God if you have agavaa. If I do, you have agavaa. A o lea lava ou te tautino atu, o mea tau agavaa, o mea e pule ai le Atua. Po o le a lou le agavaa, ae a faaagavaa oe e le Atua, ioe, you will be the best. Ioe. Leaga foi o le gagana lea o lea foi e ave i le alii Palemia o le atunuu. Ea. E leai se agavaa. E leai se agavaa o Laauli e fai ma Palemia o le atunuu. E sa popole lava le isi au vaega mai faapei i nei Samoa ae te ua sau tagata e le i avea ma Palemia. Muamua, e leai se ona agavaa, e leai ni ona tusi, e leai ni ona faailoga. Ioe. But e vaai foi lenei atunuu. Vaai foi lenei atunuu. E tele o tagata foi na ula ia Donald Trump. Mo Donald Trump e leai ni ona, e lau ai isi tagata le valea o lenei foi tagata. A o le taua foi la o le tunu, o Donald Trump, maybe he's not a politician, but he's a businessman. Ioe, he's a businessman. E lelei lona fai, lona vaaiga o deals, mo mea o deals ma atunuu o le lalolagi. So he's best at that. E best at malo le mea o le, o le faiga o deal ma atunuu o le lalolagi. Ioe. Ia, pena foi la le tatou atunuu. Faitau uma i latou e mulimulitaia ia Tuilaepa Sailele. O le tagata agavaa. O le tagata agavaa. A o lea lava e fai atu le tatou polokalame, o le agavaa, o le mea faale-Atua. A manao fai le Atua e aveese le agavaa ma oe, e aveese lava. Ae po o le a lou le agavaa in the eyes of the world. Ioe. A tago mai le Atua e faaagavaa oe, te faalogo atu pe te tietie i tauau o le miliona ma miliona o tagata. Am I right? E sao le tala le fai atu. Faatalofa atu ia Ana Kose Faitoga, malo, malo le feiloai mai, ia faapena foi ia Tagi i Lima. Malo. Ia pei o le uiga lena o le tala, e taua tele a o tatou i le soifua maloloina, lea ua aumai, tatou talotalo ia. Ia, lau Afioga i le alii Minisita, lea ua faailoa mai e le Afioga i le alii Palemia ia Samoa atoa, o oe o se tagata fiula vale tele i totonu o tou fono. Le se mea leaga, o se mea lelei. A o lea la fai mai le Afioga i le alii Palemia, ia, sau la i le, ioe, i le vaega o le soifua maloloina, fai i ai lou fia ula vale. Lou uiga la o le tala, te pei o le Tala foi lele a tagata matutua i aso ia. Tala atu nei fusu mai le aoga, fusu mai le aoga. Sau fai mea la tamai a tai. Tulou. Sole, vaai. Ke le ia la ke alu e ke fusu i le aoga. Le ala mea ke le ala aoga lou fia fusu i le aoga, e ke faavalevale i le aoga. Ai fia fusu o le fusu ma le penikala, fusu ma le api. O tala ka masese ia. Pe ala tu sili puki fa pe ala tu fa pe fusu o lo tali nga faasala fusu i le aoga. Kala ku loa fai mai vaai oe. E ma ke le kuli aku oe ke alu ke fusu i le aoga. Ioe. Ai nga ala ke fusu, ala ngai ke fusu i le aoga ke faavalevale o le mea fai. Alu nga kuli ngai oe ke alu ke fusu ma le api, fusu ma le pengi, ioe. Sorry. Ai ka ke le lope ngā ka mai a o i le aoga. Fai atu ai foi. A o fautuaga faamatua. Ioe. A o fautuaga. Ke whapea la mea ia. Ioe, e le o se taimi ni, a fia fusu ma fia pisa le taitai. Pisa i mea lelei ai le atunuu. Aua tatou te taua mai e tau lagilagi le faaleaga o le isi tagata, ina i taumafai ia tau, e tau faamatie ane oe. Tau faamatie ane ni mea na e faia. Ioe. Tau faamatie ae le Malo ua a ma na leai le mea lea. Ioe. A le mea o lea tau tulituliloa, taumafai e saili faafitauli o mea o lea le ona lapelapea mea ia. Taua na o nei olaga tatou te ola ai. Ae le o le tatou uma tatou feoti atu tatou o mai ma le isi augatupulaga mulimuli ai e nei mea tatou te faia. E leai ni suiga, e leai ni mea foi e faapea a mea, o le faataitaiga lelei lava lea. A faapea e 10, le 10,000 le tupe a Samoa e alu tagata mamai every year. Ia fai la se faiga, lea la ua faasaga mai le Malo, la o ka uma atu lava masini, o masini e, ioe, e saili ai gasegase tai pei o nei atunuu. Po o le a le taugata, ia, le gata foi la le soifua maloloina, le foi ua ave le faamalosi i le custom, ia po o le tiute, ofisa tiute, ma leoleo, a manaomia nisi taifau sosogi, faailoa le Malo, talanoa i le Malo, ae aua le nofoai. Aua o le mea la lena e nofoai, nofoai, te i lava le Malo ua oso atu se mea, ua le talafeagai. Ioe. Faapena foi la i le Ofisa o le Tiute, aumai uma ni masini e fesoasoani i la outou galuega, e saili ai mea o le mea lea o le fualaau faasaina. Ia, se vaai, e taua. Ua manatu le Malo ua tatau ona faalauiloa igoa, nuu ma ekalesia o tagata uma e aafia i le aisa. Ia, pei o lea o pei tasi lena mafaufauga i le faigamalo lea ua i ai i le taimi lenei. Afai o le faiga lea, e le mafai. Tasi la lea mea lea o le a faalauiloa i luma o le lalolagi ma le atunuu. O ai? O igoa. E le gata o lou igoa, o le igoa o lou tamā, o le igoa o lou tinā, o lou nuu, ma lau ekalesia. I latou o lo o faia amioga ia, aemaise le aisa lea. Ina ia mafai ai ona fai i ai ia ni tala a aiga ma ekalesia, ma faailoa i ai ia le le lelei o mea o lo o tulai mai totonu o le atunuu. Pei ona fai atu, e le avaea le faaiuga o le tausaga e faapea, leai, the same story, the same news, the same, e tapisa atu ai le tatou polokalame. Ioe. Pe uma le Kerisimasi, oo mai le tausaga fou, e le avaea mea na e fai ai pe a o tatou o tatou te saili fofo. A oo ina tatou saili fofo, ia o le mea la lena e maua. Lea ua avatu sao manatu ma lagona Samoa. Lea ua manatu le Malo, tasi lea mea o le a aapa i ai, pe a faapea e le tuuitiitia outou ia, la a tuu le mea foi lele o le a le taua lou igoa, o le a le taua le igoa. Ioe. Lea la o le a oo. So le a sau ai ma le mea e i ai le tagata na sola i le raid a leoleo lea na uma atu nei. O le tau faalogologo atu i ai e foliga mai i tusitusiga a nisi ma tau masalomia ai o se tagata, o le tagata taua pe se tagata foi lele e iloa tele e tagata iloa i le atunuu. Lea la pei ua foliga mai e i ai le raid lea mulimuli a leoleo na alu atu ae pei e, ia, Afai la o i lea ua manatu le Malo faalauiloa tagata uma po o ai lava, ia ou te talitonu la, e tatau foi la i le alii lea le Ofisa o Leoleo lea o lo o tulai mai i le taimi nei, ia po o le acting police commissioner. If that is the case, let this person know, whoever is he or whoever is she or he, he or she po ai lava. Ioe, afai o se tagata taualoa, e tatau la ona faailoa leaga o lea tagata taualoa a lea faapea lea tau masalomia i ai le tagata faapena na sola, ioe, na musu ai loa i le raid a leoleo lea na uma atu nei. Ia, o lena, pei o le uiga tele lena o le tautua Samoa. Ioe, tasi lena mea pei ona ou faailoa atu. O lea tasi lea mataupu manaia e a o malolo ai le faamasinoga a le tatou atunuu ma le Malo. Excuse me. A o malolo ai galuega a le Malo i le tatou atunuu. E i ai le mataupu a Falealili na e o lo o oo mai i le taimi nei pei o lea e tau faitio ai le toatele o tagata. Le ua oo agai i le mea o le contempt of court, o le a ave i le ulugalii lea mai le afioaga o Tafatafa Falealili, pe afai o le a le maua oo atu i se taimi lata mai e le i maua ona ae e i ai la mea taua pei o lea ua toe lalaga, na lagalaga atu ai foi le tatou polokalame 2 weeks ago i le tulaga lea. Leaga o le case lea, Falealili, i mea tau molimau, tutusa lelei ia, it's exactly the same, e similar i le case a Noa Ioe, le case a Toomata Nora ma Fonotoe. Tutusa lelei fuaitua i mea tau i molimau. Mo le toe tasei mai o molimau, o molimau la lea, e feoloolo la molimau ia e le i oo atu lava. Pei uma ua uma ona fai ni tusitusiga, ae le i oo i totonu o le fale faamasino. A o molimau a Nora ma Fonotoe i le la case, na sei mai i totonu o le fale faamasino. O le seiga mai ana, e le i toe aliae, e le i toe onoono i totonu. E oo mai i taimi nei. So the thing is, if this is the case, afai o le mea lea ua manao i ai le faamasinoga, ia tulituliloa le ulugalii lea, then might as well open, reopen or to revisit le case lea. Case ai? Le case lea a Anoamaa. Aisea? Leaga lea ua fai atu tatou e similar. E similar lelei ia cases ia e lua. A o lea lava la pei la lua tolu vaiaso o tulituli apu le ulugalii lea. O le augani a le tatou polokalame, sue ae le case lea, toe revisit i le tatou atunuu i le case lea. Case ai, Anoamaa. Toe fesiligia ia tagata ia na sei mai totonu o le fale faamasino, ua oo i totonu o le fale faamasino. Ioe. Se o tatou faauta la tatou i ai. Se o tatou silasila totoa i ai. A mea lea lea na fai atu le tatou polokalame i le taua o le tafatolu, o le faakerisiano, o lau aganuu ma le Tulafono. E i ai si feavatai e mafai ai ona aisea, lea lava la ua leva na pese mai le aganuu, fautua mai le faakerisiano i le Tulafono, i le mea tatau ona fai, ia lea lava ua faaalualuoa le Tulafono. Ia afai la o lea ua faapea na faaalualuoa le Tulafono, lea la ua fai atu le atunuu, toe reopen le case lea. Toe reopen le case lea, ae toe issue uma mea uma ia i molimau ia na leiloloa mai totonu o le fale faamasino. Ioe. E le se a ia o lena, e tatau ona faailoa, leaga aisea, leaga o le case lea a Falealili, na oso i totonu ia le isi vaega o Falealili, ia le vaega lea e taua o le Falealili 2. O tasi lena mea na tatou iloa ai, o Falealili a ia, o Falealili, o itumalo a ia, o itumalo. A ua suia i fuainumera faapalota, ia ona o le faigamalo foi talu ai. Ae ou te talitonu foi, o i e agai atu foi le faigamalo i se taimi o muamua, o le toe faafoi o Samoa i ona itumalo faaalaalafaga. Pei o le mea tasi lea mea na aveese, o le aveese o itumalo faaalaalafaga ae tuu i ai i totonu itumalo faapalota. Lea la e faafuainumera. Peitai le case lea i Falealili, e le i natia lagona Falealili numera 2. Ae na taumafai mai lava e omai e fai latou ma se itu o le faamasinoga lea. Aisea? E vaai alofa i le itumalo atoa. Pe numera muamua pe numera 2, Falealili lava o Falealili. O le Falealili lava o le Falealili. Peitai, ua tu toatasi lava ia le Tulafono. Ioe. E le i i ai sana vaai i le aganuu, e le i i ai sana vaai i le faakerisiano e pei ona faamamafa i ai le vaai faale-Palemene e faataua ai le tafatolu kerisiano, le aganuu ma le Tulafono. Taua, isi taua tele o ioe. Ua matamata foi le ana nei tasi foi o nisi tala mai le Observer. Na e pei e faaulutala mai ua faaulu e se tinā ia se complain. O mea ia na agai atu i ai leoleo ma le raid a leoleo mea ia ma tala ia o lo o aumai, o mea ua o tala fatu, o tala mo mea o fabricated, le faaulutala faa-Peretania. Woman claims police lied. Ioe. The police have fabricated a story to cover up their wrongdoing during a drug raid. O tusitusiga ia le Observer. Ioe. E i ai le tinā pe ua faalauiloa e le tinā sona manatu faanoanoa ma ia le talitonuina ai le osofaiga a leoleo ma ia faapea mai ai e sese o tala o mo mea o fabrication stories ia lea ua fafatu e leoleo mai ua ia tuuina mai ia aua ne i talitonuina e le atunuu. Tusitusiga ia a le Observer. Ioe. Sau ai ma le isi latou tusitusiga. A o faafogafoga mai le afioga i le alii Palemia. Ou te manatu au ia e le toe maumau se taimi o le Palemia e toe talanoa ai i le mataupu lea. Leva ona faamalamalama faafia, faamalamalama faafia. A lea ua toe vanevane mai ai i luga e le Observer. I luga la o le mea lea ou te fai atu ai, ua misa tatou le tigapa. Ae taufao e taifau le pisupo. Ioe. A ai lelei taifau le pisupo ma latou taufaoina le aano o le pisupo, ae taufao e tatou le tigapa. Ioe. O ituaiga metafoa na tatou te tilotilo i ai i le taua o le mea lea e ese lava le mea lea e vavao ai le tatou atunuu. Ioe. Ia lea la. Tasi la le isi la mataupu lea na ou fai atu nei o le sau o le tinā lea, lea ua faataua mai e le Observer. A ua le o ae le Observer se i fesili po o fea, a faapea o latou faatauaina le tinā po o le po o ai lea tinā. Whoever that lady, whoever that mother is, te le o tatou te le o mautinoa po o le a. Manaia le tulaga o le ave atu masini, ioe. Taofi ai le ave i fafo o gasegase, e tatau foi ona faaaoga ai tupulaga faauu mai i University. Ia o lena. Lena pei o le auga atoa lena Perry, o le auga o le sue o se fofo o le 12 miliona lea o lo o faaalu e le atunuu e ave ai mai i tausaga uma, tausaga uma. O le ala le fofo lea ua fai e le o masini ua avatu. E le gata ina avatu masini, avatu ma tagata latou te operate ina masini. People, they know exactly how to operate machines. All these machines. E le soona atua i ai ni tagata faaleaga mea. Ua o le tele o masini, afai e avatu ae le avatua ma ni tagata e faataitaia ma fai ni orientations ma faia ni training i o tatou tagata, e uma lava ona toe talepe e tatou tagata. Ioe, ma maumau ai nai masini. A o le vaai foi lea i le tapenaga a le Malo, e le na o masini e faamoemoe e avatu. E avatu masini, ae avatu ma tagata e train ina le tatou atunuu for a year, maybe. At least a year, e nonofo ai tagata nei i Samoa. E le faapea e oso mai foi Tuilaepa faapea e leai e le nonofo fua e nonofo i tupe. Aua o le tala lena a Tuilaepa lea o lo o fai taimi nei. E fai atu loa fai mai vaai po o fea mea aumai tupe e fai na mea. A lele e fai atu lava, lea lava e mafai ona faatino ia le miliona i tupe. A le lava e lagalaga lava manatu. A o i la i le mataupu lea i le soifua maloloina Samoa, o te pikia ai le tulai mai o le Malo fou i lo latou faatinoina o mea e le gata ina avatu masini, avatu ma tagata e train ina tagata Samoa, avatu ai ma fomai, e faalagolago i masini nei i tagata e iloa operate i latou ma malamalama tagata e maintain to sustain the knowledge. Ina ia faigofie ona malamalama ia tagata fai mai o le tatou atunuu. Ia, uma loa ona e iloa fai le masini, e sau loa fai o ma tagata mai, e te mai atu la. O la ua i ai le masini e, ioe, vai ese le manaia o le mea. Ae le o le tatou omai lava fai ma tatou ma tagata mai ina ua uma ona tatou talepea masini. Ah, fai atu ai foi. Ah, e uma loa ona tatou talepea masini, tatou omai loa tatou mamai. Pei o le taua lena o lau tautua mo oe Samoa i le vaega lea. A o le vaega lea ou te fia talanoa atu ai, o le vaega lea o le afioaga o Sasina ma le Saina lea na osi feagaiga ma lea foi nuu ma le afioaga. E ala ona ou toe aumaia, leaga lea foi na toe agiga, lea foi na toe front page mai foi e le Observer ananei. Lea faaulutala mai faapea, Tupai Lelei Jack Chen has been linked to business dealings, including the Sasina exclusive economic zone, a 500-acre noni plantation that never kicked off, and Travel Focus. Pe uma Travel Focus o le igoa o le company lea sa avatua ia, and the company responsible for arranging direct flight from China. Na, company tonu na e tau o le Travel Focus lea e tau ai le whanau a le Palemia. So o le ua uma ona faamalamalama. O lea ua uma ona faamalamalama e le Palemia o manuia ia o si ona itumalo. Ua uma foi la ona fai le latou deal ma company nei. There's a certain amount of time. There's certain amount of time e fai ai le mea lea o le avatu, o le a lava le amount of money ua uma ona fai i le agreement. Ua uma foi na tuu i ai lau eleele, le aofaiga o eka, ma le lau eleele faasino i ai, o i o le a latou faaaogaina when they ready. So e leai la se mea o le transparency uma lava mea. Faamatala uma. Le na tatou vaai uma foi fusi tupe na avatu i le fia 2, 3, 4 tausaga talu ai. Tuusao i le itumalo ma le mautinoa ua uma ona fai agreements. O le agreements la, e le faapea e avatu tupe, ae le o mautinoa po o a mea e fai. O lea ua avatu tupe, a ia mautinoa, o le the given acres, how many acres, o lea ua aumai e le itumalo, e fausia ai mea ia, pe a ready ia le vaega o lo o latou faitonu. Ae uma loa le polokalame, e uma loa le taimi ua sainia, e faatinoina ai tupe ua avatu ma se faatinoina o se mea. A uma la le 20 tausaga, e leai se mea ua faatinoa, uma, ua uma. Aisea, o mea tusitusia ma mea sainia. E le toe i ai la toe taumate faapea i le auloto leaga ia. Faapea ai, e le, there's no, there always a string attached. E le o toe i ai ni string attached, o lea ua uma ona fai deals. Le lelei pea ona ou fesoasoani atu foi la matou foi pitolaau ia faamalamalama mea ia ma le taufaasese o le Observer. Ioe. E sao. O la e i ai le Saina lea, lea faapea o lea faamatai ia Tupai Lelei Jack Chen. Te le iloa po o anafea na fai ai se matai. A la e pue tapue mai le ata ma le afioga i le Palemia. So what? Ioe. E a la pe a tapue atu pe a fai mai o lea ua pe faamatai po o le a, e leai se mea o i ai. O mo mea o mea masani lava masani ona fai e taitai o le tatou atunuu. Fai e Vaikolone, fai e Tofilau, fai e Tuilaepa. E le fai o alu atu le Laauli a le Malietoa e fai. Ma e o matai, o le a la le aoga o le Saina lea? O le Saina foi lea, afai o i le kamupani Saina lea, na o atu ai vaalele foi na o atu i Samoa. Ia outou silasila la outou i le manaia o lena deal. E le o ni deal faapolokiki, e le o ni deal foi lele faapea a mea, o deal o pisinisi e feagai ma mea o tagata femalagaai, tagata tafafao. E le vaega lea. Lea na deal ma le vaega lea taua o le travel focus. I le faatinoina o vaalele ia na sosoo atu lua, ia e taumafai foi lava le lotovale e taofia, aisea? Ae ese lava deals na fai ma vaalele, o tagata fai pisinisi. O isi vaega, na deal le taitai o le tatou Malo ma taitai o le Malo Saina. Lea e oo mai i le taimi lenei tatou te le iloa po o a ni mea na tasaini. Tatou vaavaai la i le mea lea na saini atu nei i Fiame. E le o ituaiga mea na e manaomia e tatou. Le sainiga o le free visa. A o le o atu o vaalele ia na o atu nei, na o le faalua na o atu ae na sasaa atu le tele o tupe ia Samoa. E te i au, out of the blue, they came up with that stupid idea to stop. Ioe. E leai se ola magafagafa. Ia lea la ua sosoo lava ma na mea. A lea ua omai taulagalaga mai faapea mai a mea e a ma ma Sasina. Ia lea la fai atu foi sina au tamai faamalamalamaga. O Sasina, ma le o lo o fai nei ma Palemia o le atunuu, ua maea na fai a latou maliliega, o deals ua uma na latou faia. For 20 years lease. Ioe. A fai la e uma le lease, a na le avaku avaku o tupe ia Samoa, ae leai, e le ma, e olo le Tulafono, e le mafai e Saina. A o atu foi Saina, a laga atu la Saina, laga atu la Matupe, laga atu la Amerika, e o a le Tulafono. Fai atu la Amerika ia Saina, o le Tulafono na fai mai. Na tou sainia se mea, ia vaai. Ia pe foi Malo aufaatasi. E taofi Saina, pe a faapea o le mea lea o na. Ua uma na tapena, ua uma na taofi o fanua o Sasina. Ioe, they gave out to lease to these people for certain number of years. E le o avatua tuu faasaoloto, e le o tuu faatalaloa. 20 tausaga. A uma loa le lisi lena, e leai se mea ua faatinoina, ua uma. E le toe i ai foi se feau o Saina i le lisi lea. Complento, o malamalama. E lelei leaga o lea e aumai faaseseina ia mafaufauga o tagata, ioe. Ia, ma lau mataupu mulimuli lea na ou tapena atu i ai. O le mea, o le faaulutala foi mai ai i le pepa le District Chair Selection to go to court. Ia, ka le iloa po o le a le isi koiga faamatala, e koe faamatala ai. District Chair Selection to go to court. Then go ahead. Ae fai mai le afioga i le Palemia, o le tau, o lau tou lena aiatatau o le court. Ae pue mai ma lau tama lea e secretary i le HRPP. Ua la vaega uma ia. Te iloa e lata mai nei a polokalame na ou faalogologo lelei ai ia Papa Setui o fai mai le tala a Tuilaepa. Ia o ane la e fai po o e taofia o au ou te Taitaifono. Taufā o tatou le tini apa, ae ai e mai le pisupo. Tatala tala tatou le pisupo, fai toanai. Na ave lea o le pisupo ai ma maile, ai ma taifau, ae taufā o tatou le tini apa. Pei o le metaphor lena lea lau agai ai i lau polokalame atoa o lenei aso. O le tatou omai ma foliga mai, faafoliga mai i le atunuu. Na tatou toe omai lea, tatou toe vevesi mai ma toe pisa mai luga i i, ae leai se mea lelei a le atunuu o maua ai. Ioe. Leai ma se foliga loto maulalo. O outou foi nei faipule, se i avatu pea sina peace mai le tatou polokalame. O lo outou manumalo mai le palota, it doesn't mean you own the constituency or the constituencies. You don't own it. E le faapea foi o lou malo mai le palota, e te o mea uma le itumalo, it's on you. O ina e peisi i ai le mea lea. O lea. O le tou manumalo mai i le, e le faapea e oo i le fonotaga ma mea tau lea le tau o le vaega lea. O le fono faavae. Ua uma faiga faavae sa i ai le Malo talu ai, sa i ai faiga faavae a Fiame. O Fiame ma lana faiga faavae e taitai ia le faipule. Faipule o le a foi, o le HRPP, faipule o le FAST. O faiga na Fiame. Ioe. O le taiala na ma faiga faavae na Fiame. So e fetau ia ia Fiame, lana ia ua uma la taimi o Fiame. And that's over. It is over. It's all over. Ua uma. This is a brand new faiga faavae. Brand new. Ioe. Ua uma taimi na, ua uma le tausaga talu ai, le 4 tausaga talu ai. E ui ia ina faaselemutu faapea, a lea ua amata atu faapea tatou Malo o lo o tulai mai i le taimi nei. O le a le amataga fou lea ua i ai? Ia lena. E apply tagata uma, i latou na run faafaipule, o i latou o fai ma faipule, o i latou ua le toe tutū mai as faipules. O le a le mea e fai i tagata ia? Fai mai lava le faiga faavae. O outou uma ia, e i ai la outou aiā tatau tou te apply ai. So e le o koe o komeki la se isi. Ia manino le faiga faavae. E ke le o koe o komeki se isi lava i luga i mea ia. You have to apply. You have to. E tatau na e alu e te apply. La la le mea tatou te le usitaia ai faiga faavae. Tatou ia le HRPP. E le o se fou malo e tou mea ia e fai. Latou mai nei latou taufao le tiniapa, tatala tala le pisupo tou mai lea taufao le tiniapa. A o ai la tausami mai e pisupo? Ioe. Vaai se laulau faiva o se isi i te ua lavea le tiniapa. O mai e ai le pisupo e lelei e pepeti ai tatou. Ioe. Ae ua tou te taufaoina le tiniapa i atia e se, leaga foi e maai le mea. I lavelavea ai se laulau faiva o se isi. Tuu le tiniapa pisupo e taufao e taifau. Ae mai tatou e ai le pisupo. Le a le pisupo e ai lelei e tatou. Faasoasoa lelei pisupo e ua avatu e le Malo. O lea, o mai e fai lau application. Apply. Ioe. Mai e fai lau application na faamalieina lea o faiga faavae ua i ai. Ae le o tou leaga o le upu lea. E ta te musu e faaaoga le upu lea o le tetee tatou te ulufale ma tatou i le tausaga fou. That's a no-no. It's a no-no. We don't need to go through the new year with this word, tetee. Ioe. O le fautuaga, tuu nei loa le tetee, outou le HRPP, a o maua ni nai aso, a o maua ni nai aso, ioe, omai e malaga faatasi ma le faatuatua i le Atua Samoa tasi. O la tatou, o le faigamalo o lo o i le taimi nei, o outou o le Itu Agai, omai e agai le Malo. Ae aua tou te tetee, e ese le mea tau o le Itu Agai, ese le mea tau o le Itu Tetee. Ioe. E vala i sini le mea tau o le agai, e vala i sini ma le mea tau o le tetee. Ioe. Omai e galulue faatasi ma le Malo. Ae aua tatou te, aua tatou te faapena. E uma ae foi lenei paeaiga, leai ma se tou mea aoga o maua. Na o mea mataga lava e fai, leaga aisea? E leaga le mea o le tagata ola tetee. Leaga le mea tagata o le tagata ola tetee. Mea o le tagata ola suisui mea. E manao o lou taimi o au na suia le mea lea, o au na suia le mea lea. Ioe. E faamaina. E faamaina mea tau o le tagata ola suisui mea. Tiga na iloa e leai sona afu, leai sona mafau, leai se fasi mea o le mafaufau na alu, tapenaga o mea mai, la mea tasui. Ae tasui ea, e le i suia ina ia benefit ai Samoa. E sui ina ia benefit ai se vaega o tagata. O le a, o le Vaega Faaupufai. Na tasui ia mea o le faavae o Samoa ina ia benefit ai ma aua ai ne i toe suia se Malo e suia le HRPP. Ua ala, o mea e faufau, mea na e, lea la ua pauu i mea na latou faufau, a lea ua omai gagana ai. That's funny, that's the funniest part o le tatou conversation. O mea na latou ola ai ma fai e tagata nei, lea na ona faiaina mai loa pepese atu ai i mea na latou faia. Ioe. Lea. Pisa i le kigapa. Kaufao le kigapa. E kaatikia mea sili ona taua e manuia ai tagata. O age ai pisupo. Ae tuu le kigapa e kaufao e maile. Ioe. Ae nga la pila liu mai le kākou kaufao le kigapa ae, ioe, ae ai e isi le, ae ai e maile le pisupo. Ia, e manaia isi metaphor na e kau kilokilo lelei i ai. Ioe. Tatou te vaavaai i ai ma le totoa Samoa. Tuu loa faiga ia. Ia, a o tatou agai a o le i faatofa mai le tasi le 2025. A o le i faatofa mai ia te oe ma tatou uma. Ioe. Ia o tatou atamamai. Aua ne i o tatou ulufale ma le upu lea tetee. Ioe. Aua ne i o tatou ulufale ma le upu lea. A o le fautuaga foi lea. Tuilaepa ma le vaega. O a mea uma ni lapisi fatufatu o lenei tausaga, faatumu ai le lapisi o lenei tausaga. Pe overload lava le lapisi o le tausaga nei, ia taumasuasua ma gata ma uma i le tausaga nei. Aua ne i tatou transfer ina some from this year to the next year. Aua. A uma i, tuu i, even though the nature say it loud and clear. A o tatou tagata ola, tatou fai se faiga. Ioe, leaga you have that mind, you have that will. Ina ia mafai ai ona tatou talanoaina mea le tatau ona tatou faaauauina. Ia, manuia tele le ulufale atu i le tausaga fou. Leai se tatou polokalame taeao. E i ai le tatou polokalame o le Aso Gafua ma le Aso Lua. Ia, ona tatou malolo foi lea i le tausaga fou le uluai aso o le masina. Ia ona faaauau atu foi lea o le tatou polokalame ma le tautua ma le auaunaga E leai ni ou special faapea, I'm going to take a week or 2 weeks. No. Ua fetuunai le mafaufau ma toe ma ua toe vaavaai i lou valaauina. Ioe, e le se taimi e malolo ai fua. Malolo le tausaga fou, malolo le Kerisimasi, malolo le Aso Sa. Pau na o aso e malolo ai. Manuia tele le tatou Malo mai taitai mai e le Ao o le Malo le Masiofo o Sui Tofia, Sui Ao ma outou Masiofo. Tupua Efi, Malietoa Moli, ia, ma le Papa, ia, galo ia te au suafa. Ia, faapena, afio mai lau Afioga i le Palemia ma la faletua ma le Kapeneta, ia, ma taitai o le atunuu. Taitai o le Maota. Tasi le mea manaia ua ou faafetaia au ia i le Palemia, ua ou te i lava lau faalogo. Te i lava ina ua le fono le ma ua tau mai e le mention e le Afioga i le Palemia, lau Afioga i le Taitai o le Maota. Te i lava lau faalogo. Ina ua iloa ai o se taitai savali upu. Ua na ia faalagia le Fofoga Fetalai o le Taitai o le Maota. Mea tasi le mea tele ana sui e Tuilaepa. Le mea tele ana sui e Tuilaepa. Ia, manuia tele ia le sauni atu i le tausaga fou, maea le Kerisimasi, tapena atu mo le tausaga fou. Ia, aua ne i tatou o ma le upu lea o le tetee, aemaise lava i tatou o lo o lufilufia ia manuia o le atunuu. Taatia i nei le tausaga lenei, se i faatoa toe alialia i se taimi foi pe a toe e tuu le tetee, e mai i ai le pisupo. O le tetee, o le tatou tauna le tigapa, o le tatou tau i mise le tigapa, pe a o tatou ola i se olaga tetee. Ae taatia le pisupo e mai mai le ai. Ia, Samoa le atunuu pele, taitai o le atunuu, taitai o ekalesia, taitai o itumalo, taitai o tatou aiga, e i ai lou taitai. O au o le taitai o lou aiga. You are the leader of your family. Manuia tele lo outou ulufale atu i lena tausaga o faamalumalu mai. Alofa tele atu o la outou auauna masani o Tuilaepa